Diretór Saúde Munisípiu Dili rejeita informasaun ne'ebé hatete pesoál saúde sira fó ai-moruk liu prazu ba pasiente. Diretór Saúde Munisípiu Dili hato'o kestaun ne'e relasiona ho informasaun ne'ebé pasiente Lina Constância Leão Granadeira nia inan, Dircia Juliana Boavida Leão, fó sai ba públiku katak nia simu ai-moruk pomada moras matan-mean husi médiku sira iha Sentru Saúde Formosa, maibé ai-moruk ne'e liu prazu. Diretór Saúde Munisípiu Dili, Mateus Pinto, rejeita informasaun ne'e, hodi hatete ai-moruk refere nia prazu sei to'o fulan Dezembru tinan 2025. Tanba ne'e kona-ba ai-moruk ne'e ha'u hanoin, pasiente mai duni iha dia tuir buat ne'ebé ke imi send mai ha'u-nia WA ne'e, iha segunda meiudia. Segunda meiudia ne'e konsulta, fó duni ai-moruk ne'e, ai-moruk mak ne'e hela. Fó duni ne'ebá. Entaun nia bá tanba nia lees tiha nia be kaixa oan ne'e, soe tiha. Entaun nia haree de'it ida be iha ne'e, nia haree de'it iha ne'e. Entaun nia tau ba ninia oan ninia matan, katak ninia oan matan, ninia oan ninia matan ninia bubu, hanesan ida be share iha be WA ne'e. Entaun nia mai fali iha emerjénsia Formosa, depois sira haruka ba Hospital Nasionál. Bá mós sira fó nafatin ai-moruk ida ne'e, maibé ai-moruk ne'e sira fó tanba ninia kaixa oan ne'e la iha. Entaun kala mana ne'e hanoin katak ai-moruk ne'e expire nafatin de'it, entaun be ho nia kaixa, mas tanba sira ladún lee didi'ak, entaun sira hanoin dehan expire nafatin, entaun sira ai-moruk ne'e sira la uza, to'o agora. Entaun tanba ne'e ohin ita buka para hatene oinsá. Ai-moruk ne'e expire duni ka lae. Tanba ne'e momentu ita-boot sira be send WA mai ha'u ne'e, ha'u send kedas ba xefe Formosa para dehan haree took ida ne'e. I dadeer-saan ha'u mai mós, ha'u xefe, ami-nia xefe departamentu, ami rua bá kedas, ha'u dehan iha WA balu ne'ebé ke jornalista send mai, katak iha pasiente balu mai para mai konsulta iha ne'e, depois ita fó ai-moruk expire. Entaun, xefe Formosa mak ne'e, sira buka kedas, sira send kedas dadus ba ha'u katak lae. Ami buka tiha ona, ami identifika ona katak ai-moruk sira hanesan ne'e, iha Formosa ai-moruk expire la iha. Ai-moruk ne'e, ai-moruk be ninia sei di'ak hotu. Entaun ita, depois send fali be ninia kaixa ne'e iha ha'u-nia WA fali. Afinál ai-moruk ne'e expire iha Dezembru 2025. Ninia manufatura ka ninia produsaun ne'e mak iha Jullu 2023. Ninia expire Dezembru 2025. Tanba ne'e ha'u hanoin ai-moruk la expire. Tanba ne'e ami klarifika katak ai-moruk ne'e di'ak hela. Aleinde ne'e, xefe Sentru Saúde Formosa, Teresa da Silva Pinto, mós esplika, pomada ne'ebé pasiente uza hodi halo matan laran-mean no bubu, hanesan reasaun husi ai-moruk. Ema dezde uluk ha'u servisu iha Formosa to'o até data seidauk akontese tan ai-moruk ne'ebé ema nia matan dehan raan. Só bubu, mungkin aja ada tanba reasaun. Dan ami-nia staff ida ne'ebá mós pernah matan-mean, fó duni tau, maibé nia agak bubu uitoan, depois setelah loron tolu, hotu, to'o agora ne'e tuur hela. Ne'ebé reasaun ne'e depende ba ita-nia imunidade. Balu tau la iha reasaun, tanba buat hotu-hotu halai ba ita-nia imunidade. Tuir dadus husi Sentru Nasionál Matan iha Hospital Nasionál Guido Valadares, kada loron rejista labarik ki'ik ne'ebé moras matan raan iha laran hamutuk 10 resin. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.